Аӡҩыбжьа Кындыӷ, Маркәыла, Ҭхьына, Џьгьарда, Очамчыра ақалақь рҿы аӡхыҵра мҩадуқәа ацнаӡәӡәааит, аҩнқәа ирыҩналеит, ааха ӷәӷәа аҭоуп ақыҭанхамҩа. Анхацәа ироуз аԥхасҭа азы адырра ҟаҵан Очамчыра араион ахадарахь. Араҟа иҳәатәуп акыр шықәса аӡышьҭра иҭымҵыцыз аӡиас маҷқәагьы рлеишәа шдырцәгьаз, рҳәаақәа ирҭыҵны анхарҭақәа ишрыцалаз. Аӡхыҵра аԥырхага знаҭаз анхацәа дырҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аӡҩыбжьа Кындыӷ, Маркәыла, Очамчыра ақалақь уҳәа аӡы еиҳа ԥхасҭа ахьыҟанаҵаз аҭыԥқәа зегьы хаҭала ибеит, анхацәа драцәажәеит. Агәаҭарақәа раан Аԥсны Ахада ицын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа. Аслан Бжьаниа игәаҭарақәа хациркит Аӡҩыбжьа ақыҭа ала. Араҟа аӡхыҵраан ааха роуит анхарҭа ҩнқәа ааба. Абри атәы иҳәеит ақыҭа ахада Дмитри Абыхәба. Ихыҵыз акәара амшцәгьақәа раан аҽарцәгьоит аҟынтә анхацәа ражәақәа рыла ишрыҵалоз аҟара рдыруан. Заа зыҩнымаҭәа актәи аихагыла адәылгара иахьӡазгьы ыҟоуп. Аҳәынҭқарра ахада анхацәа ақәиргәыӷит, акәарашьҭра рыцқьаны, ирҭбааны, уаҳа аӡы рыҵамлара алзыршо аусурақәа шымҩаԥгахо азы. Атәыла ахада агәаҭарақәа раан дызҭаауаз анхацәа ирҳәон аӡхыҵра уажәаԥхьагьы ишақәшәахьоу, есышықәса амшцәгьа ӷәӷәақәа раан ари азҵаара шцәырҵуа. Анаҩс игәаҭан Кындыӷ ақыҭаҿы Ҭоумышь аӡиас иҵнаӡәӡәааз ареспубликатә мҩаду ахықә. Иазгәаҭатәуп араҟа амҩа аҿықәа рыӷәӷәаразы изныкымкәа аусурақәа шымҩаԥыргахьоу, аха азҵаара аҵыхәтәанынӡа ӡбашьа амаиуӡеит. Аӡхыҵрақәа раан апроблема ҩаԥхьа еиҭацәырҵуеит. Игәаҭарақәа ирыцҵо Аслан Бжьаниа даҭааит Маркәыла ақыҭа. Араҟагьы анхацәа аԥхасҭа ӷәӷәа рыҭоуп. Маркәыла ақыҭа анхаҩы Лариса Зингьышьлиа лыԥшәма аибашьраан хабарда дыбжьаӡит. Акыр ишуадаҩызгьы, аибашьра ашьҭахь анхара аанмыжькәа аҩны дахагылеит. Акагьы ҳгәы хылаӡом, аҟаҵарагьы ҳҭахӡам, избан акәзар, егьа ҟауҵаргьы аамҭалатәиуп. Аӡы анҳажәуа ҳаздырӡом, ас анхара уадаҩуп, лҳәеит лара Аԥсны Ахада даниацәажәоз. Сааҭ 3 аалахьан аливень усгьы иҟаз шәбон, аӡы абжа иҳара зегь иқәын. Мықә ааԥхьан ҳаамызт, уи арахь иҩнашьҭаа иаауоуп ашҭа иқәло, аха внезапно анахьынтәи аӡы ҳгәыдлеит. Ахәыҷы ҵкы дсызҩноуп. Агәашә дҭыган схәыҷы аҩада дсышьҭаанӡа иҟалаша ҟалахьан ҳаҩны. Сыҳәан ушьҭа 4 шықәса ҵуеит имхыҵижьҭеи, аха Мықә аахыҵит, ҳаҩны аӡы ҩноуп. Ашьҭахь акәарақәа ливень цеит, абраанӡа ӡықәуп ашҭа зегьы. Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥигоз агәаҭарақәа раан Аԥсны Ахада анхацәа ацхыраара шрыҭахо иақәиргәыӷит. Сара сзыҟоу шәара шәымаҵура. Иазгәаҭатәуп Очамчыра ақалақь ауааԥсыра ирыҵалаз аӡеиқәа захьӡу аӡиас маҷ анаҩсгьы ақалақь анхацәа аӡҩарқәагьы ԥырхага шырнаҭаз. Агәаҭарақәа рнаҩс Очамчыра араион ахадараҿы имҩаԥгаз аилацәажәараҿы аихшьаала ҟаҵан. Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа иҳәеит, Очамчыра араион Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳаблаҿы аӡы иҵнаӡәӡәааз ацҳа маҷқәа хԥа мышкы иалагӡаны ишеиҭашьақәыргылаз. Иара убасгьы Беслан Бигәаа идҵала иаԥҵоуп амшцәгьа иҟанаҵаз аԥхасҭа аҭҵааразы акомиссиа. Аҭак зыԥхықәу аусбарҭақәа напынҵас ирыҭоуп иаарласны аӡышьҭрақәеи аҩарцарҭақәеи ррыцқьаразы аусурақәа рхацыркра. Главы сёл нужно будет вместе с комиссией осуществить подворный обход там, где стихия нанесла ущерб. И необходимо будет оценить нанесённый ущерб каждой семье. Наша с вами задача состоит в том, чтобы эта работа была выполнена быстро и качественно. Государство окажет всем поддержку. Для этого потребуется определённое количество времени. Просил бы вас правильно меня понимать. Я сюда приехал только для того, чтобы лично убедиться, своими глазами увидеть о том, что произошло, и о тех мерах, которые мы с вами обязаны предпринять. Поэтому составите соответствующие документы, документы направите в правительство. Здесь присутствует первый вице-премьер правительства. Правительство должно принять безотлагательно необходимые меры. Там, где это нужно, там, где потребуется подключить УКС, с тем, чтобы все наши расчёты носили точный и объективный характер. Гражданам, которым стихия нанесла ущерб, можете сказать, чтобы они не волновались, мы предпримем все необходимые меры для ликвидации последствий стихийных бедствий. В некоторых случаях мы попытаемся сделать так, чтобы эти стихийные бедствия в будущем не повторились. проведём работу по очистке русел, ну и так далее. Это сейчас говорить об этом, о тех мероприятиях, которые необходимо провести, о тех работах пока рано. Дадите соответствующие распоряжения в правительстве, подготовите, пройдут комиссии по местам, всё оценят, и тогда нам будет проще говорить о конкретных цифрах. Аԥсны Ахада араиони ақыҭақәеи рхадацәа адҵа риҭеит ааха зауз аӡәгьы дыбжьамыжькәа рсиа ашьақәыргыларазы. Урҭ зегьы ироуз аԥхасҭа гәаҭаны ацхыраара рыҭахоит. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.